Lift up Christ. Tell the world. Lift up Christ. Tell the world. Mawuqala nokuba ibreakfast sityile singahoxozi sithatha ukuba siphilile. Mandilibulise ibandla ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Lo mcimbi wami usecaleni phaa kodwa ke sawuzama indlela yokusondela ngandlela ethile. Izolo xa besiqala ukuhlangana besiphethe umcimbi obalulekileyo oyimvuselelo ebomini bomntu ngamnye, umcimbi wamandla kaThixo atshintsha umoni abe yingcwele. Kwakhona sangena kwingongoma ethi igama lakhe lingaphezu kwawo onke amagama. Silapha ngenxa yegama likabani? kaYesu. Sathi wawulibiza eligama kwenzeka imimangaliso. Bakwi-change ebomini bomntu obiza entoni. Ungelishwa ke ukuba babe khona abantu abalibizayo kodwa ingazibonakale i-change eyenzekayo ebomini babo. Namhlanje ke maKristu athandekayo ndifuna ucaphula nani kwincwadi kaLuka sahluko se-15 kumzekeliso esiwuqhele kakhulu kangangoba usenaminiki ebomini bethu ngabanye. Ncwadi kaLuka chapter 15 ndiqala ukufunda chapter 11 ndihle nazo. Ke kaloku wathi umuntu othile ebenonyana ababini, wathi omnci wabo kuyise, bawo ndinike isahlulo sempahla esilunge nam. Wababela imfuyo leyo. Kuthe ungabi ntsuku zininzi wahlanganisa into yonke unyana omnci wesuka kwelakwabo waya ezweni elikude. Wathi khona apho wayichitha impahla yakhe ngentlalo yokuzibhubhisa. Akubona uba udle konke, kwabakho indlala enzima kwelo zwe, waqala ukuswela naye. Waya wanamathela komnye kubemi belo zwe, wathi yena wamthumela emihlambini yakhe uba ayekwalusa ihagu. Ubenqwenela ke usizalisa isisu sakhe ngengxam ezabe zidliwa zihagu, bekungekho mntu omphayo. Ke kaloku ukuba nokuziqonda, wathi kanene bangakanani na abaqeshwa bakabawo abadikwa zizonka, naku ke mna ndiphela yindlala. Inkosi sikelele ngokufunda ilizwi layo ngokunangona phakade. Amen. Masithobe intloko. Nkosi yethu ethandekayo, nguwe umdali wezulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Nguwe kuphela onelizwi elivakalayo elithi lawuthetha liviwe nakuSathane. Ngalo mzuzu wodwa mandinciphe mna njengomntu, kodwa khawuphakame wena njengomsindisi, ukuze ilizwi endilithethayo ibe lelo liphuma kwitrone yoBabalo. Ngoba zonke izinto ezintle zihla zivela phezulu. Lo ngumnqweno nomthandazo wam ngenxa kaYesu. Amen. Ndawugqiba uyifunda le ndawo ndiye ndacinga okokuba yonke into inegama. Benditshilo naphezulu mosandithi nale nto ifanele uthi igama uze sikwazi ukubambelela kuyo. Xa ndithiya igama ke
ndithe amanyathelo asixhenxe ehlayo xa umntu esimgama uThixo. Amanyathelo asixhenxe ahlayo xa umntu esimgama uThixo. Ndiyafuna ke namhlanje ndinganikhotheli iphini ngoba zawuba nintsi ezingongoma ucingo okokuba sawuphuma ngo-2. Into eyenzekayo maningazibizi, uyawuziva xa ndisemcimbini okoba sithini na. Amen. Andizowukhothela iphini namhlanje. Apha sifumana inkcukacha okanye umfanekiso, umzobo womntu omka kuThixo esiya kwilizwe likude. Andazi ke how far is far, kodwa ke lo mntu uya kwilizwe liphi elikude. Ndikhumbula enye ye-picture roll zale nkonzo yaseSabatha. Le picture roll inendoda echophe phezu kwelitye. Le ndoda echophe phezu kwelitye kukho abantu ababini abame emva kwayo. Aba bantu babini omnye nguYesu ongumsindisi wale ndoda, omnye nguSathane olutshaba lukaThixo nale ndoda. uYesu umile akasondelanga kule ndoda kodwa umeqelele wawugqiba walatha phezulu. Ubonakala indlela alathe kuyo inamanyathelo ahanjwa ngumntu ohamba le ndlela uYesu alatha kuyo. Kodwa at the end kubonakala iinkopho zeJerusalem apha abantwana bakaThixo bazawulendisha khona ngenye imini bephuma kwelizwe lenkathazo. Ngapha kume inxele, elinxele lisondele kule ndoda layibetha ngengqiniba lawugqiba lalatha ngobhotsi. Leya indlela nantsi inyuka nayo phaya at the end ngamalangatye alephuzayo apho kuphosene noYesu ozawungena khona. Le ndoda isengxakini, ukuhlala kwayo njengehleli nje seyixela ukuba leliphi icala ezawubheka ngakulo ngoba ikekelele kweli cala lasekhohlo apho ibethwe khona ngengqiniba. Le nto uMakristu athandekayo izama ukubonisa okokuba kubomi esibuphilayo bemihla ngemihla kuyanyanzeleka okokuba wenze izigqibo. Noba ezigqibo uzenza zibheka ngasemnxele, noba ezigqibo uzenza zibheka ngasekunene, kodwa kunyanzelekile okokuba wenze izigqibo. Apha sibona Makristu athandekayo lo tata unonyana abaninzi okanye ababini manditsho. Unyana omncinci ufikelela ekwenzeni isigqibo sokuba makathathe lonke